Ma teadsin, et see oli viga. Ma ei tea, miks ma mõtlesin, et vähemalt mõnes asjas ma ju võin oma venda usaldada. No, okei. Tegelikult ju mul ei olnudki vaja teda usaldada. Oleks täiesti piisanud sellest, kui ta oleks oma trennikaaslastega seal eemal püsinud, oma sõidud ära teinud ja siis mulle, ma ei tea, lehvitanud või midagi. Aga võt, kui Stella oli minuga nõus toopäev välja tulema, no siis ma mõtlesin, et võiks ju korra minna Magnuse trenni vaatama, et see on ju tegelikult lahetas Magnus tsikliga sõidab, valmistub praegu meistrivõistlusteks. No siis kuhugi edasi, kus me omaette olla saame. Nad on nii naljakad. No need minu koolivennad. Lihtsalt vahel armsalt naljakad. No Kennet on mul vist natuke nagu sõber. Või tahaks olla. Ja nüüd teab Magnus ka, et Stellal on homme klubis tantsuga esinemine. Pagan, ma ei saa aru, miks see Stella üldse pidi sellest juttu tegema ja kas Magnus räägib nüüd Stellast ja tema esinemisest ainult minu kiusamiseks või tekkisid tal tõesti Stella koha pealt mingid isiklikud plaanid? Ma ei usalda teda. Nad ei tohi homme klubis kahekesi jääda. Harri, kuulake, kui ilusti need tähed kokku kõlavad. Hash nagu hakkaja, A nagu armas, R nagu rahulik, Y nagu äge. See on nii äge. See on lihtsalt nii äge. See, kuidas ta mind vaatab, oma käe mulle õlale paneb. See, kuidas ta alati õrnalt minu poole pöördub, minu ette astub, otse silma vaatab, täitsa silma sisse ütleb Stella, Stellake, sinu kord. Ta on nii eriline, teistmoodi. Väga teistmoodi kõikidest meestest, keda ma näinud olen. Mul on tunne, et kui ta mõnda tantsusammu teistele ette tahab näidata, siis ta valib alati mind. Ei no vahel kedagi teist ka, sest ta peab, ta on ju õpetaja, kuid peamiselt mind. Mul on tunne, et ta on natuke nagu hingesugulane. Ma ei tea ühtegi meest, kellele meeldiks tantsimine sama palju kui mulle. Ma ei tea ühtegi meest, kellega ma oleks koos sama hea. Ma ei tea ühtegi meest, kes mind sellisel moel taevasse tõstaks nagu Harri. Aga ma ei tea. Ma tegelikult ju ei tunnegi eriti palju mehi. Välja arvatud mu isa ja klassivennad. Aga see vist see viga ongi, et Stella ei ole lihtsalt mingi tüdruk. Ma pean midagi tegema, et Magnus homme klubisse jõuaks. Ja et mina ise jõuaks. Pean midagi välja mõtlema. Kennet kutsus oma venna trenni vaatama. Ma ei hakka midagi ütlema. No, ta on selline natuke naljakas poiss. Kohmakas, kuid hästi hea südamega. No vend on tal tõeline äss, pükk, lihastes. Aga noh, neis kõigis on puudu see asi, et nad mõistaksid. Neis kõigis on puudu... Nad lihtsalt ei ole Harri. Kennet küsis, kas ma ikka veel tantsin. Ütlesin jaa. Ja küsis, et kas seda saab kuskil vaadata ka. Ja siis sõitis meie ette ta vend Magnus. Sõitis niiviisi ägedalt, et ratast alt lendas liiva ja jäi parasjagu just siis minu ette seisma, kui ma nagu lollakas ütlesin, jaa, reede õhtul esinen, tulge vaatama. No kõik kuulsid, kuidas ma ise kutsusin enda esinemist vaatama. Ma ei tea veel, mida ma isalegi ütlen, et ma pean reede õhtul kesköö paiku esinemas olema. Ma vist pean midagi kokku valetama. Poisid peavad lillepoes aitama. Siin ei ole mitte midagi vaielda. Kui kaup on toodud, on vaja see kohe ära panna. Enne nad mul saad poest õhtul mitte kuhugi ei kao, kui meil ei ole see kaup ära pandud. Mida ma peaksin seda? Mida? No, ma ei tea, nende arust need lilled nagu sinna lihtsalt tärtsima jätma või?
nemad on ju kunagi need, kes selle äri üle võtab. Siis, kui meie isaga enam ei jaksa. Magnusel on taipu. Tema oskab rahaga ümber käia, tema oskab inimestega suhelda. Kunagi see koht on tema oma. No ja siis ta peab teadma, kuidas asjad käivad. Isegi kui meil on terve lillekaupluste kett. Igal juhul ta peab ju teadma, kuidas asjad käivad, mida lilled vajavad, ta peab oskama teistelt nõuda. Sain ema käest napilt tulema. Pakkusin talle mingi uue süsteemi. Süsteemi välja, millega ta oma elust 10 minutit kokku hoiab. Ja ta sulas täielikult. Vanemate inimeste sissetõmbamine on nii lihtne. No kas siis vanemast vennast on palju oodata, et ta käituks nagu normaalne inimene? No Kennet ei oska nõuda iseendaltki, seda ma olen küll vaadanud. No, ma arvan, et ärijuhti temast ei tule. Aga kui Magnus tema järele vaatab, no ja talle mingisugused jõukohased ülesanded annab, siis tal võib vennast ikkagi abi olla. Praegu muidugi nad kisuvad kogu aja. Mina ei jaksa enam süvenedagi, neil on kogu aja mingisugune häda teineteisega. Aga see on väikese vanuse vahega laste puhul täiesti normaalne asi. See asendub hoolimisega, teineteisega arvestamisega. Täna õhtul nad on mul poes. Seda küll. Ja kui meil on see kaup ära pandud, siis nad võivad minna sinna oma klubisse või no kuhu iganes minna tahtsid. Ma teen seda õpetajatega kogu aeg. Tuleb näiteks mõni õpetaja ja ütleb, Saarepea, miks sa jälle tunni ajal koridoris viibid? Ma vaatan teda ja ütlen, õpetaja, just teid ma otsisingi. Nägin, et teil oli raske kott käes. Tahtsin aidata. Muidugi ei jääda mind uskuma, kuid leebub koheselt. Mõni hakkab kokutamagi. Mis kott, Teine lajatab resoluutselt. Mis kott? Pole mul mingit kotti olnud, aga tunnis puudumisest ei tee enam keegi juttu. Ma hoiatasin neid juba ette. Kui siin tuleb mingisugune isetegevus või kui keegi kavatseb kõrvale hiilida, siis tõmmatakse siin peres taskurahad maha. Tuletab meelde, kus kohas see raha meie pere õigupoolest tuleb. Emaga on samamoodi. Teda tuleb kogu aeg eksitada. Ema kuule. Ma vaatan, et kui need lillepotid koos alusega sisse veaksime, hoiaksime 12 edasi-tagasi käimist kokku. Mul on tegelikult nagu täna natuke välja asja. Kuid ära muretse, ma vean ise need lillepotid sisse ja alles siis lähen. Ma ei tea. Ma nagu kuidagi ei viitsi klubides hängida. Mulle tundub see kõik nii mõttetu. Linnakad on põnevamad. Sa vaatad, tantsub läks seks. Seal on tüdrukud. Nad on karjas koos nagu mingid emased gasellid ja teevad sellist nägu, et neid üldse ei huvita. Et nad ongi selleks siia tulnud, et omavahel tantsida. Siis sina teed omakorda sellist nägu, et sind üldse ei huvita. Võtad jooki, nõksutad põlve, keerad pooleldi selja ja siis keerad järsku naiste poole ja hakkad passima. Valid saaklooma välja. Ta enda ümber saabib neid tüdrukuid ju karjakaupa, ta ei pea ju veel Stellat sebima hakkama. Üldse ma mõtlen, et ei hakata ju sebima tüdrukuid, kellest sa tead, et on su vennad on midagi. Või noh, on midagi kujunenud. Ja siis sa näed, kuidas mingid teised tüübid on täpselt samamoodi leti ääres. Kõrred suus ja valivad. Silmad hiilgavad pimeduses. Ja siis tõuseb esimene. Nagu mingi kurad isa lõvi. Ajab oksad laiali ja hakkab platsi keskele. Taarukene. Jook on mõjuma hakanud. Siis paneb tüdrukule käe õlale ja kutsub teda tantsima. See on see sama tüdruk, kelle sina oled välja valinud. See on alati nii. Kenadele kleebivad ennast kõik külge. Siis on sinu kord. Sa lähed selle tüübi juurde, kuid mitte liialt agressiivselt, sest sa ei taha ju peksa saada. Koputad talle õlale ja ütled, et
jõu mees, see on minu naine. 9 juhul 10 kaklemiseks ei lähe. 9 juhul 10 tõmbab ta saba jalga vahele ja kaob kuskile alandlikult. Keegi ei taha teise mehe naisega asju ajada. Siis aga ei lähe sa mitte tüdrukuga rääkima, vaid kõnnid leti äärde tagasi. Sel hetkel oled sa võitja. Sa tead, et see tüdruk vaatab sind. Ja kõik teised naised ka. Nemad ei tea, millest me rääkisime. Kuid see tüdruk teab. Teised arvavad, et sa päästsid tüdruku ja lähevad täiega märjaks. Tüdruk ei saa aru, et miks sa ära lähed. Ta vaatab sind. 10 juhul 10 tuleb ta sinuga lähima tunni aja sees ise rääkima. Siis on ta sinu. See on liiga igav. Pinnakad on põnevad. Seal saab fokusseeritumalt tegutseda. Me tulime täna ikkagi klubisse, sest üks mingi Kenneti pilu esineb siin. Stella. Ta on täitsa okei. Ma ei saagi hästi aru, miks ta Kenneti suhtes jobuga hängib. Või mis okei. Ta on väga ilus tüdruk. Sellised ei ole palju. Vähemalt meie koolis küll mitte. Pidi sind ära tantsima. See on muidugi natuke keerulisem, kui sa juba tead teda ja tema teab sind. See ei ole enam lihtsalt ühe õhtu fling. Siin tuleb paremini taktikat valida, et sa mööda ei laseks. Aga ma huupi ei lase. Kui ma midagi tahan, siis ma ka saan selle. Nii et Magnus siis ikkagi lihtsalt kiusab ja õrritab mind. Aga no vahet ei ole, sest et ma ei saa tal lasta nende klubistatud fotodega kooli või Stella ette ilmuda. Ma ei usalda, ta tahab nende fotodega Stellale muljet avaldada, ma tean küll. Ja siis mulle märku andmed, mida mina ei ole valesti teinud. Ma olin ette valmistunud. See töötab alati. Kohe kui ta lavale tuli, püüdsin ainult teda. Terve esinemise vältel pildistasin ainult Stellat. See ajas teiseti pidi natuke närvi. Kohe peale esinemist läksin Stella juurde. Küsisin, et kas ta tahab näha, kuidas pildid välja tulid. Ma olin ikka selline, et tegelikult on mul suva, aga olen hea inimene. Näitan sulle. Muidugi ta tahtis. Teised tahtsid ka. Olime seal posti vastas. Kari tibisid minu ümber. Minu fotokas pilte vaatamas. Siis tuli see nende õpetaja. Tahtis ka näha. 90% piltidest oli Stellast. Ma ei saagi hästi aru, mida need teised seal vaatasid. Ja siis, just siis, kui asi hakkas normaalseks kiskuma, Kennu. Ta läks juba lapsena pöördisse, kui me teda Kennukeseks kutsusime. See on tema helistusnimi. Mamps pani. Kennuke jäi klubis hiljaks. Kui lillega. Kuule, kuhu ta paneb selle siin peo? Kuule ausalt, mine keedasest nõgesest endale teed või miski. No pagan, ma läksin sinna klubisse ju Stella pärast. Ma ei läinud sinna selleks, et teda pildistada. No okei, ma oleks võinud selle peale tulla, aga ma ei tulnud midagi. Ja kui ma vaatasin Stellat seal niimoodi tantsimas, siis ma tundsin, et ma olen õnnelik. Ja mulle piisas sellest ja sellest tundest, et ta just nagu tantsiks seal niimoodi ainult mulle. Kennukene! Ma vaatasin, et nüüd hakkab küll pillima. Mokk värises. Aga ei, suur mees sai hakkama. Pärast sai ühe tantsu ka Stellaga. See on nagu halastustants või nii. Nagu halastusseks, teate küll. Ja siis nad vahivad seal. Nolvid, leti ääres, kõrred suus, riietavad lahti ja valivad.
silmad hiilgavad pimeduses. Nad valivad nii-öelda saaklooma välja. Ja siis tõuseb esimene, nagu mingi kuradi isa lõvi, lükkab oksad laiali ja hakkab platsi keskele minema. Nagu ikka, nagu omal ajal Kultres. Aga ei, Stellat ei viida ära. Stella ei lähe nagu Anne läks. Õigemini ei tulnud ühel õhtul lihtsalt koju tagasi. Et oleks lihtsam. Lihtsam! Aga me saime hakkama. Oleme alati saanud. Stella hoolib ja oskab juba. Väike perenaine. Ta on veel laval. Ma jõuangi täpselt. Ja siis ma nägin pärast kodus neid pilte, mis Magnus oli teinud. Ja siis oli mul jälle selline tunne, et ma olen millestki valesti aru saanud. Aga no vahet ei ole, sest et mitte keegi ei tohi neid pilte näha. Ma kustutan need kaamerast ära. Ja kustutasingi. Aga no Magnus irvitas, sest et ta oli need juba arvutisse tõmmanud ja siis ta töötles neid poole ööni. Töötles Stellat! Ma ei saa aru, kuidas Stella ei ole mingi modell, kurat võtaks! Tõmbasin tal naha siledamaks ja sääred peenemaks. Ta on nagu mingi modell. Ma ei jäta seda rida niisama. Stellal jäid ju pooled pildid klubis vaatamata. No kui Magnus oli magama läinud, siis ma lasin läpakada toast tuul. Ja siis ma tšekkisin mälust, et ta õnneks ei olnud neid pilte veel mitte kuskile üles laadinud. Ja siis ma kustutasin kogu selle kaustad arvutist ära. Ja Stella ei näe mitte kunagi neid pilte, mis Magnus temast tegi. Sest asi on põhimõttes. Mina oleksin pidanud neid pildid tegema. Ja siis pärast koos Stellaga kahekesi vaatama. Aga ei noh, mina olin jälle see loll, kes lihtsalt vahtis teda seal lava peal. Kuidagi käime Tuulega neid pilte vaatama. Hoolimata sellest, et kell oli juba helisenud, oleks pidanud ammu tundi minema. Teades Kennut, tegin nüüd kaustast pulgale back-upi. Koolis imbusin Stellal ligi. Hei, kas tahaksid pilte vaadata? No eile klubis ei saanud ju ja Kennet tuli ka segama. Vaatame. Okei. Vaat, see on eriti lahe, on ja? Magnus muudki ütles, et ikka oota. Üks pilt veel. Et vaataks, see on eriti äge. Ja ta tahab mingit eriti ägedat pilti mulle minust näidata. Tal oli mingi sõbranna, Tuule, kes kohe itsitama hakkas, kui ma Stellale pilte näitasin. Kes neid pilte veel on näinud? Mitte keegi. Ega sa neid kuskil üles ei pane? Kuidas soovid? Parem mitte. Ma ei tea, mis tal selle ülespanemisega on, aga peaasi, et ta rahul on. Ja mulle paistis, et rahul oli ta küll. Nägin silmanurgas Kennetit tulemas. Haarsin Stellal käest, et pilt edasi lapata. Kennet vaatas mind mõrtsuka pilguga. Kui ta närvi läheb, siis lähevad ta kulmud punaseks. Kenneti kulmud olid lillad. Ta keeras otsa ringi ja hakkas garderoobide poole jooksma. On ikka jobu küll. Tund oli juba 10 minutit peal, Tuule tule. Ja me hakkasime bioloogiasse jooksma. Jooksime läbi garderoobide. Kennet! Mida sa teed? Me seisime garderoobi ees. Millest põrandal maas vedelesid joped ja Kennet, ta seisis seal. Imelik muie näol ja kuses jopede peale. Kennet! Kennet! Mul on tunne, et Kennet on lolliks!
osalt on mul ju hea meel, et tüdruk millegagi nii pühendunult tegeleb, nagu see tantsu asi. ja näe, kodus on asjad tegemata. Tähelepanu on kuskil mujal. ma nagu ei saa aru, mis puudu. ja muidugi ta ei ole enam lihtsalt plika, tal on huvid ja elu ja poisid ka, aga no ikka. Päriselt armunud või? Varanenud või? Eks neile meeldib omas peas kodu mängida, et saaks aga mehele ja minema ja siis nagu olekski täiskasvanud valmis. Loomulikult on ta juba naine, no selles mõttes ka, et ma ei kipu tal enam vannis selga pesema ja oma riided valib ja proovib ta ammu ise üksinda ja pool paljalt ei jookse meie kodus ringi enam kumbki. Aga raha võiks ikka isa käest tulla. Ja vot senikaua on nii, et peale Anne minekut ei ole selles majas teisi perenaisi võtta kui Stella ja vot nii ongi hea. On hea. Ma ei oleks muidugi kunagi osanud selle peale tulla, et mure on mujal kui eakaaslaste lihahimus. No nendes arstimängudes. Ja eks ma olen vanamoeline, aga püha jumal, siin on hoopis teised vanused mängus ja üsna hullusti. Ta otse õgib seda tantsuõpetajat oma silmadega, kurat, see on kilomeetri peale tunda. Ei ole päris õige, et oma õpetajat niimoodi. Või et oma õpetaja. Kurat, selle asja peab nüüd selgeks tegema, et kumba pidi see siis õieti on ja kas nad on juba vahekorras ka olnud või mis kuradi asja nad tänapäeval veel võivad olnud olla. Magnus lihtsalt irvitab mu üle. Ja nüüd ei saa ka enam Stella juurde minna ja öelda talle, et ta reede õhtul meile ei tuleks. Aga ta ei tohi tulla, sest et ma tõesti ei tea, mis siis saab, kui ta tuleb. Ma ei tea, mida see Magnus kavatseb, aga noh, hea asi see küll ei ole, sest et noh, Magnuse ajus ei mõtle ju kunagi midagi head välja. Ta ainult kasutab inimesi, kasutab neid ära, mängib nendega, naudib oma ego-trippi. Tema ise ju haiget ei saa. Tema on see, kes haiget teeb. Aga Stellale ta ei tohi haiget teha. Kell on kohe 5:30. Kohe on kell 5:30. Kui ma tahan trenni minna, siis ma pean kohe minema. Aga ma kirjutasin anonüümkirja Harrile. No, et mul on tunded ja et ta on kõige ilusam mees, keda ma näinud olen. Kõige lahkem. Ta hoolib. Ma panin selle kirja Harri taskusse, aga just siis, kui ma kardekast välja tulin, tuli Harri sisse ja ma ei tea, millal ta selle kirja avastas. Äkki juba trennis. Aga siis ta kindlasti kahtlustab kedagi meie trennist. Äkki mind. Mis ma pidin selle kirja kirjutama. Mul on nii piinlik. Ja lisaks hiljem õhtul eile ütles isa, et Harri on gei. Ja hommikul lasi edasi, et Harril on poissõber. Et kuskil seltskonna ajakirjas oli ta mingi mehega kaelast kinni pildi peal. Ja ma ei uskunud seda. Ma palusin tal näidata seda ajakirja. Tal ei olnud seda. Ma arvan, et ta valetab. Ma nii vihkan teda. Aga eile kutsus Magnus mu välja. Ei, no ma olin alguses 100% kindel, et ma ei lähe, aga ma rääkisin Tuulele ka sellest Harri kirjast ja isa jutust ja Magnusest. No Tuule arvas, et ma pean Magnusega välja minema. Stella ju ei kuula mind enam. Aga kui ma läheks tema juurde ja paluks. Ma mõtlesin kogu selle Harri värgi ja Tuule jutu peale suva. No otsustasin, et lähengi.
ma ei viitsinud midagi eriti teha, panin ripsmeduši natuke ja kuule pulka. Ja me saime silla peal kokku. Tšau. Tšau. Sa oled kõige ilusam tüdruk, keda ma kunagi näinud olen. Palju sul neid tüdrukuid siis olnud on? Ja ta jäi korraks vait. Mõtlesin, et äkki tõesti. Mina ju ei tea, kui kogenud Magnus on. Tead, mis lille sa mulle meenutad? Mis lille? Lillhernest. Lillhernest? Miks Lillhernest? Sest Lillhernes on kõige ilusam ja hapram lill. Ta on kurvalt ilus. Kurvalt ilus? Keegi pole mulle kunagi öelnud, et ma oleksin kurvalt ilus. Aga kas sa tsikliga oled sõitnud? Ei. Aga kui sa reedel meile tuleksid, siis ma võiksin sind viia. Kell on 5:35. Harri on alati pool tundi varem kohal. Ma jään hiljaks. Stella, ära tule reede õhtul Magnusega meile, sest Magnus kavatseb. No Stella kindlasti arvab, et ma tahan tema ja Magnuse vahel mingisugust lammavat politseinikku teha. Ja vot tahangi. Aga no kõige rohkem ma tahan ju seda, et Stella ei saaks haiget, et Magnus ei saaks talle haiget teha. No ja ma rääkisin emale ka, et miks Magnus oma toale luku ette pani. Ja et mida ta siis teha kavatseb, kui ema isa reedel maale sõidavad. No ja nüüd ongi veel ainus võimalus, et ema teeb midagi, kas nad siis, ma ei tea, jätavad isaga oma sõidu ära või võtavad meilt Magnusega kaasa. Nojah, ega mina mõtlesin ka muidugi, et ikka ju oleks ilus juubelile koos poistega minna, et kaugemad sugulased jäävad neile muidu täitsa võõraks. Poiste omavaheline läbisaamine, see käib mul viimasel ajal täiesti üle mõistuse. Venna peale sa pead saama kindel olla, aga siin nad nüüd on. Kenneti meelest on Magnus juba nagu mingisugune kurjategija. Äkki ma peaksin näitama teda mingile psühholoogile. See kahtlustamine, see ei ole enam normaalne. Minu poeg ei ole ometigi mingisugune vägistaja, nagu Kennet üritab mulle praegu selgeks teha. Kui ta tahab olla mingisuguse tüdrukuga natukene aega niimoodi natuke aega nagu omaette, siis nad on ju noored, see on ju normaalne, eks ole? Ja see lukk. Kenneti käitumist arvestades. Mina saan täiesti aru, miks on Magnusel vaja oma toale see lukk ette panna. Issand jumal, küll ega nad ometigi kusagil mujal seda agressiivsust välja jälle. Ma ei tea, koolis või kusagil või... Alles meil oli see tapmine siin ju. Ma tean küll, et Magnus nuias selle välja, et meie ei pea tulema. Aga mina nuiasin seda, et te peate meid kaasa võtma. Ainult see üks kord sa võiksid ju ometi olla minu poolt ja teha nii, nagu mina palun. Mina tegin nii, nagu Kennet palub. Mina otsustasin, et poisid tulevad juubelile kaasa. Ema! Olgu või kas või ainult selleks, et nad teine teeksid ilma meieta läbi. Mis mõttes? Aga Magnus läks raevu. Ema! Ja see oli ausalt öeldust päris inetu. Kennet! Seda ma ei oleks oma pojast uskunud. Ema! Ma saan aru küll, et ta üritas mulle näidata oma protesti või oma tahet, oma sõltumatust, aga ma olin täiesti šokis. Ema, Kennet, Stella, perse kõik! Ema hakkas mingit jama ajama, et Kennet oli talle rääkinud, et ta teab, et ma tahan kedagi vägistada. Ja siis ta kiskus poe kassast raha ja ta põletas minu nina all neid 50-seid. Mis mõttes? Ma olin täiesti šokis. Ma ei ole ju mingi vägistaja. Aga siis ta tormas minema, ma arvan, ta sai ise ka aru, et ta läks üle piiri. Ega nõrka aetud rott hüppabki näkku.
poistel see periood kestab. Seni ma ei saa neid mitte kuhugi kaasa võtta ju. Ei juubelile. Ega mitte kuhugi mujale. Ja kui me tagasi tuleme, siis taskurahad tõmbame maha. Ja siis me räägime isaga teiega üks tõsine jutt. Ja siis on näha, kas hakkab siin majas midagi tagasi normaalsuse poole liikuma või ei? Perse! Stella tuligi reedel meile. Ma teadsin, et ta tuleb. Lill hernes, see töötab alati. Roos, kannike, lill. Need sõnad ei tööta mitte kunagi. Näitasin talle oma tsiklit. Ta silitas seda. Mul ei olnud raha, et teda välja viia. Pakkusin, et kas ta kakaot tahab juua. Ta tahtis. Tegin talle ema espresso masinaga kakaod. Ema on nii kuradi uhke selle masina üle. See maksis tonni. Vaatasin teda seal ilusates riietes, kakaod joomas. Oli kuidagi vaikne. Küsisin, et kas kõik on korras, kuidas trennis läheb? Ma ei taha sellest rääkida. Mõtlesin, et okei. Ei hakka nagu pärima ka. Kurat! Peaasi, et tal päevad ei oleks. Siis on naised imelikud. Seks päevade ajal. See ei ole minu teema. Kuulsin, kuidas Kennet oma koolikoti nurka viskas. Ta lõõtsutas. Väike värides oli jooksnud. Tuli sisse, hakkas kohe kokutama. Mõmm. Ema ei öelnud. Mis see ema? Tahad emme juurde? Käi perse. Kuule, kas on viisakas tütarlast ees niimoodi ropendada? Kennet, ma tean, et sa oled närvis. Aga kuula mind, ma tulen välja. Räägime, nagu mees mehega. Jooksime Stellaga minu tuppa, panin ukse lukku. Kennet röökis ja nuttis ukse Ma taga. tean küll, mida sa teadavad. Stella, palun mine koju, ta värdjaks. Ütlesin Stellale, et ta ei pea muretsema. Et tal Kennetil käivad ood peal. Et ma teen ta ohutuks. Korraga oli vaikus. Kennet, ma tean, et sa oled närvis. Ole vait, värdjaks. Kuula mind, ma tulen välja. Räägime, nagu mees mehega. Stella, mine koju. Tegin ukse lahti ja aimasin, et ta tahab mulle peale joosta. Võtsin tast kinni. Ta kukkus trepil. Ma vaatasin, et mida. Aga siis ajas ta ennast uuesti ägisedes püsti ja tuli mulle uuesti kallale. Andsin talle piki vahtimist ja viisin keldrisse. Panin ta sinna luku taha. Tulin Stella juurde tagasi. Ütlesin, et ta ei pea kartma. Et ta ei tee meile enam midagi. Stella naeris. Ta on tõesti kena tüdruk. Tegin veini lahti. Jõime, naersime. Rääkisin, kuidas ma ei saa palju juua, sest muidu ei saa tsikliga sõita. Tegelikult ma nagu veits kartsin õnnetust või nii. No, mingid lood ju räägivad, et kui sa palju jood, et siis ei lähe asi käima. Lase välja mind. Stella oli varsti suht pehme. Välja! Hakkasin ta õlga suudlema. Kuule! Siis kaela. Lase mind välja! Talle meeldis, kui ma ta juukseid sasisin ja tõmbasin. Ta läks täiesti pöördesse. Värdja! Liikusin allapoole. Suudlesin ta kõhtu. Tal oli väga ilus kõht, prink ja sile. Lase välja mind! Lükkasin näpud püksikummi vahele. Aimasin juba sõrmedega niisku. Stella! Ja siis hakkas ta vastu. Ei kuula mind enam. Peab koju jääma. Sollis midagi ise jumala purjus. Tõmbasin pikali tagasi.
ta hakkas röökima. Minuga nii ei käituta. Minuga, saate aru, raisk? Ja siis lõi seik mulle hambad sisse. Ma andsin talle piki vahtimist. Ta röökis. Kõige rohkem ajaski mind see kisa närvi. Ma oleksin tast iga kell jagu saanud, kui ma vaid tahtnud oleks. Aga mingi jama oleks võinud tulla. Keldris karjus Kennet, appi, nagu 2 kisavat siga aia vahel. Sa oled ilge närjas! Stella ei kuula mind enam. Kuidas ma saaksin teada, kas ta on juba vahekorras olnud? Kui ta nüüd rasedaks peaks jääma, no kurat, kust mina oleks pidanud aimuma, et selliseid asju oma emalt õppida ja uurida. Selleks ongi ema, mitte isa. No ja riided on neil ka tänapäeval sellised ja see ülemineku iga. Mine võtta kinni, on see kõhuke nüüd söömisest, see väike ümar tüsed. Trennis ta ju käib, kurat ei saa olla siis. Katsusin siin üks päev tagasi hoidlikult vaadata, kui Stella duši alla läks. No kurat, ma ei hakka teda ometi selle pärast naiste arstile või. Meil on kodus selline vannituba saun. Ja kui leiliruumi klaasuks on õige nurga all, siis paistab selle peegeldusest duši all olija ilusti ära. Tavaliselt on see uks niimoodi pool irvaki. Ma panin sinna väikese paberitükki vahel, et see päris kinni ei lähekski. Eile õhtul oli hea hetk. Isa, lähe duši alla. Palun ära ligidale tule. Siin on uks katki midagi. Ma lubasin ust pärast vaadata ja jäin ise ukse taha ootama. Ta keeras duši lahti, aga oli lohakas. Vesi oli täis kuuma peale jäänud ja kui see niimoodi boilerist tuleb, siis see peaaegu keeb. No muidugi ta kiljatas ja lasi duši lahti, aga voolikul oli vind sees ja surve taga ja lendas niimoodi täpselt minu suur. Ma tõstsin käed kaitseks näo ette, aga sain kuuma veega otse munadesse. Ai, kuidas kõrvetas! Haarasin kätega jalge vahelt ja seepeale tegi Stella just täpselt sel ajal vannida ukse lahti. Noh, võite arvata, mis mulje tal jäi oma isast, kes ukse taga kubet hõõrub sel ajal, kui tütar paljalt duši all. Mida sa ometi teed? Stella! Ma ei kaotas tõesti! Kas sa tõesti arvad, ma... Tegelikult sama palju, kui see mind ehmatas. Ajas ka naerma. Stella ei usuks elu sees, et ma... Jube napakas igatahes. Ta võis ikkagi arvata, et ma... Ma ei usu elu sees, et isa... Kurat, ta ei kuula mind! Kennet, ma tean, et sa oled närvis, aga kuula mind, ma tulen välja, räägime nagu mees mehega. Oi raisk, ma läksin ikka täiega pöördesse. No ja muidugi ma lõhkusin oma selja ära ja küünarnukid ja ilgelt valus on nüüd ja ilgelt nõme on ka. Aga ma nägin keldrirattas, kuidas Stella nuttes meie väravast välja jooksis. No tal olid küll riided seljas, aga ta oli kuidagi sassis. No ikka väga sassis ja ma teadsin, et see kuradi Magnus on temaga midagi teinud, aga mida? Ning ma olin keldrirakta katki ainult, et ma ei suutnud nii kiirelt otsustada, kas joosta kõigepealt Stellale järgi ja anda Magnusele molli kunagi pärast või anda kõigepealt Magnusele molli ja siis joosta Stellale järgi. Kurat, jälle see segadus mu peal. Okei, tegelikult ei ole vahet. Tegelikult ei lastud Stella mind üldse ligidalegi. Kui ta mind nägi, läks ta veel rohkem paanikasse ja siis ta karjus ja kisendas keset tänavat ja inimesed tulid aina lähemale ning arvasid, et mina ahistan teda. Siis ma jooksin koju tagasi, et Magnusele molli anda ja vahet ei ole, mida ta Stellaga tegi. Ükskõik, nagunii oli see rõve ja vägivaldne ning nagunii oli ta ma lõuksi ära teeninud. See oli tegelikult imelik, sest et ma olen millegipärast kogu aeg arvanud, et Magnus on minust palju tugevam. Aga tuli välja, et ei olnudki. Ja ma ei kavatsegi vabandust paluda, et ma talle kallale läksin. Ta oli selle 100 korda ära teeninud. Mul on ainult kahju, et see arpuks mul lõpuks eest ära oma tuppa jooksis ja ennast luku taha pani. Ma oleks pea selle fucking nina tahtnud tal veel midagi lõhki lüüa.
selle vannitoa asja peaks Stellaga ikka ära klaarima. No, et isa ei ole mingi pervert. Peaks talle lilli tooma või uued kingad ostma või mingi pesu. Ma ju helistasin Stellale terve nädalavahetuse. Ma tahtsin teda hoiatada, aga no ta poleks mind nagunii uskunud. Ja kui Magnus poleks mind keldrisse luku taha pannud, siis ma oleksin tulnud ja teda kaitsnud. Ma oleksin selle reede tema jaoks olematuks teinud. Ma oleksin teinud kõik. Ma ostsin lilled ja suure šokolaadi. Panin küünlad põlema, et räägime Annest ja Stella oli just kuskilt väljast tulnud. Haarasin ta ukse pealt kaitsma. Hops! isa, mida sa ometi teed? Ma küsisin, mida? Tuule, mida sa mulle temast räägid? Tuule arvas, et Magnus oli närvis ja ei osanud seepärast käituda. Et muidu ta on ikka normaalne. Ja me läksime riidu. Oi, kuidas. Tuule arvas, et mis sellest süütusest ikka hoida. Et selle võikski mingile normaalsele kutile anda. Et tal on küll oma süütusest kopp ees. Aga mina nii ei taha. Purjus peaga. Harri ei teeks kunagi nii. Harri oleks hästi hell. Kirjast ei rääkinud sõnaga. Pani endiselt mulle hellalt käe õla peale ja ütles, Stellake, kui see niiviisi jalga keerad, siis ei ole sul neid liigeseid enam kauaks. Siis aga pilgutas ta mulle tähenduslikult silma. Ja siis oli jälle tema ise. Mida see silmapilgutus tähendada võis? Või oli see hoopiski grimass, et ei ole enam kauaks? Tähendab, et ta viskab trupist välja või? Luges ta seda kirja või ei? On ta gei või ei? Sest ta tahab üldse? Isal oleks muidugi hea meel, kui ma seal enam ei käiks. Stellake. Aga ema vist uskus alati, et kõik on normaalsed. Et on head. Enne kui kõik normaalsed inimesed. Aga tegelikult ju Harri, Tuule, Magnus, kõik on jumala imelikud. Ma ei tea. Mulle tundub, et ma olen vist kuidagi mingisuguse õige rea Stellaga ära tabanud. Okei, muidugi ma ei plaani enam midagi. Sõber on ka tore olla ja seda me enam nässu ei keera. Ning Magnusel enam Stellaga suhteid taastada ei õnnestu. Mitte iialgi. Üldse pärast seda, kui ma Magnusele kallale läksin, on see mees ise ka kuidagi kõvasti tagasi tõmmanud. Ta on mind kuidagi rahule jätnud ja ta isegi ei räägi enam minuga, mis on tegelikult vahel kodus imelik, aga niiviisi ongi parem. Kennet on kuidagi normaalsemaks hakanud. Pakkus mulle ükskord šokolaadi ja ütles, et tuleb peole, kui ma ka tulen. Ma ei tea, kas tal on piinlik sellepärast, mis juhtus, kuid no tegelikult tal oli ju õigus. Ta ju ütles mulle, et ma ära läheksin. Ma ei kuulanud. Mul oli ükskõik. Aga Stella, ta on muutunud. Ja ta on minuga nüüd kohe palju julgem ja usaldavam kui enne. Ning Facebookis me chatime peaaegu iga õhtu. Ja tal on seal päris julge konto. Kirjutas mulle, et tegi selle minu pärast. Ja ta laeb sinna endast minu jaoks selliseid pilte, et
ma ei tea, Magnus või ükskõik milline teine mees sureks maha kadedusest, kui tehaks. No kui me laivis kokku saame, noh koolis või nii, no siis on ta kuidagi teistsugune. No umbes siuke, nagu ta varem oli. Vot kui ei teaks, siis ei oskaks üldse arvatagi, et ta on selline teine pool ka olemas on. Ta kohe oskab endast mulje jätta, nagu ta oleks tüdruk nagu iga teine. Ainult, et tegelikult palju erilisem ja ilusam kui teised. Aga vot sellel kontol see. No ma ei tea, no see on nagu filmis. Ma koolis vaatan teda, aga ma hoopis näen neid pilte, mis ta endast oma kontole on pannud. No ja need ajavad mind lihtsalt hulluks. No Facebookis ta viimati kirjutas mulle, et kas ma endast tema jaoks ka sellise teistsuguse pildi teen. No siukse julge. Ja ma teeks kõik, mis ta soovib. Ainult, et no ma ei tea. Äkki ilma riieteta ma ei meeldigi talle. Kennet, sa oled nii tore. Mina sind ka. Tähendab, sa oled ka väga tore. Tead, ma olen mõelnud sinust teistmoodina. Et siis kuidas? Et mis siis oleks, kui... unusta ära. Ei, mis siis oleks, kui? Ma ei tea, see on piinlik. No, sellest ei ole midagi, ei ole olemas piinlikke asju. Lol, sa oled ikka imelik. Mina? Nojah, mina unistan sinust ja sina ütled, et ei ole midagi. No aga palun räägi siis. Ma tahaksin sind näha. No ma võin videokõne teha. Ei, ma tahaksin sind kogu aeg näha. Et siis nagu saame kokku? Mul võiks sinust pilt olla. Pilt? No aga mul on ju profiilipilt on ja igast muid pilte on ka siin. Teistsugune pilt. Et siis milline pilt? Sinu alasti pilt. Ehmatasid nüüd ära või? Ei. Mis sa arvad siis? No ma ei tea, kas ma pean tegema endast või? See oleks tore. Päriselt? Ei taha. No... Olgu. Sa oled väga... Mida? Sa oled väga mehine. Ära aja nüüd. Peol siis näeme, eks. Ma tahan sind näha. Ja muidugi kindlasti.
see oli nagu maavärin. Kui Magnus irvitades minu alasti pildi ja Stella valekonto pildid peol seina peale lasi, siis oli mul lihtsalt selline tunne, et ma ei tea, surin ära või et ma ei saa aru, miks ma üldse enam edasi elan või et ma ei saa aru, kuidas see võimalik oli. Stella ei olnudki Stella. Tuule arvas, et ta on ikka normaalne. Tuule arvas, et oma sütsi võiks normaalsele kutile anda. Kõike seda, mida me netis rääkisime, rääkisin ma Magnusega ning oma pildid saatsin ma ka Magnusele. Ma ei saa aru, kuidas see juhtub. Miks ma aru ei saanud? Stella ei hakkaks ju mulle selliseid sõnumeid saatma netis või selliseid pilte. Fuck, mul oleks võinud ju korrakski meelde tulla, et Magnus on pildide töötamises kibe käsi, sest täpselt nii see oligi. Ta monteeris need pildid ise kokku. Need ei ole ju minu pildid! See pole minu keha, mida sa ei näe või? Mida sa teed? vali niimoodi saaklooma välja! Lõikab nagu isa läbi oksad laiali. Kennu, tükkide üksteist. Normaalsed inimesed. Ma oleksin pidanud koos Stellaga ära minema. Mul tuleb okse kurku, kui ma mõtlen, mida ma seal enda ja Stella kohta seal chatis rääkisin. Stella nutab praegu kusagil üksinda. Ja Tuule pani korraga karjuma. Jääge vait. Jääge vait. Ja tegi, mis sul viga on? Mis sul viga on? Jääge vait! Ja siis jäid kõik korraga vait. Ja kogu lugu lõppes ära. See oli vaikus. Kestis igaviku. Ja ma ei suutnud sinna enam kauemaks jääda ning siis ma mõtlesin, et äkki Stella teeb endaga midagi. Jah, just täpselt seda sama asja. Ning see hirm tema pärast ma pidin Stella üles otsima. Plika ei käi trennis enam. Istub ainult kodus, ei räägi. Vaevu teed, mis vaja, ei õpi ka. 2 korda on niimoodi koju tulnud, et selgelt on näha, et midagi suurt ja halba on juhtunud. Silmad on punased, aga ta ei räägi. Suht abituks teeb. Niimoodi siis on. Aga mida ma valesti tegin? Et selle kõik niimoodi endale sain. Ta ei räägi. Varsti leian veel niimoodi esikulaualt võtmed ja kirjad, nagu siis, kui ta ema Anne läks. Mis ma valesti tegin? Et nagu mingi karistus või? Alati on mingi häda. Kui ei kuula, on häda. Kui kuulad kõik jutud ilusti ära, oled liiga pehme ja saad teada, et mehed sellest aru ei saa. Oma tütar ütleb. Raha annad või ei anna. Kunagi ei ole piisavalt või siis on jälle uuemad telefoni tarvis. Aga mul ei ole mitte kuhugi minna. Koolis kõik irvitavad ja tänaval vahivad järele. Kui Tuule helistaks, sunniks välja tulema. Aga ei, kõik seisab. Ta ei räägi, kõik seisab. See vaikus, kõik seisab. Lõhkid kisuvad. Aga tõmbame taskuraha tagant ära. Tuletab meelde, kus kohast see raha meie perre õlgu poolest tuleb. Venna peale peab saama kindel olla. Kõik seisab. Hoiame teda siis kodus. Kuidas ma saan teda muud moodi kaitsta? Telefoniarve tuli. Ma ei maksa seda seekord, vaatame, kas saab rahumajja. Ja netiga teeme samamoodi. Kõik seisab.
telefon lülitati välja. Kaart sai läbi. Võrk läks ka kodus maha. Isa kirjutas e-kooli, et Stella puhkab. Et on õppestress. Ma jään maha. Kõigest. Kõik jääb maha. Kõigest. Ma kirjutan Kennetile. Ta ei usu ju enam. Tuulega tahaks rääkida, aga ma ütlesin talle viimati nii halvasti. Ja ta kardab isa. Ei julge tulla. Isa arvab, et kõik, mis väljast tuleb, on halb. Aga ei ole. Ei see isa enam niimoodi. Kodus peab ka ju mingi raha olema, vähemalt ajutise moblakaardi jaoks. Raamatute vahel oli ümbrik, tegin lahti, aga seal olid kinopiletid. Vaneaegsed on nii 20 aastat vanad. Ja siis mingi käepael. Rock Summer. Rock Summer. Anne käis siis juba minuga, aga Andres tahtis teda ikka julmalt veel. Ja seal me siis võitlesime. Pool purjus, hommikupoole ööd, ette kavatsematult. Varahommikused möödakäijad vaatasid, aga keegi ei seganud vahele. Õigesti oli, hästi oli, vajalik oli. Mina ja Andres ja Anne julmalt saaklooma pärast, et ma teda ikka hästi hoiaksin, et oskaksin, et oleks meeles. Ei, kunagi nad võtavad pereäri üle. Ma ei tea, kas ma peaksin neid psühholoogile näitama. Ja korraga käis mul kuum laine üle selja. No nagu oleks sõnumi saanud või midagi. Ma tuulasin kogu riiuli läbi. Aga seal oli palju ümbrikuid. Pea kõik tehniliste raamatute vahel või all. Osades olid kirjad, osades olid fotod isa nimele ja siis minu nimele. Aga Anne läks ikkagi. Mitte küll Andresega, aga ikkagi. Ma ei saanud tal ometi lasta koos Stellaga minna. Küllap ta mõistis seda. Ma oleks ju ihu üksi olnud. Mitte millekski võimeline, mitte milleski süüdi. Ikkagi normaalsed inimesed. Ma ei olnud neid kirju mitte kunagi näinud. Stella ei olnud Anne kirju kunagi saanud. Ma ei olnud neid kunagi lugenud. Me Annega arvasime, et ta ei saa teda väga igatsema jääda, väga mäletada. Aga ma mäletan ema häält ja lõhna, aga mitte silmi. Ma igatsen teda. Seda taipasin just nüüd äkki, kui see kuum hoog üle käis. Korraga mu telefon helises. Aga ta mäletab. See oli Kennet. Isa oli arve ära maksta. Kennet? Mis on? Tule räägi, mis on? Mis on siis, noh? Kennet, mis on? Ma vist tapsin oma venna. Mida? Sa oled segi või? Mida sa räägid? Ma tahtsin ainult, et tal mingi jama oleks. Ma pidin ju midagi tegema talle kõige selle eest, mis ta sulle või mulle tegi. Okei, muidugi ei saanud seda nii jätta, aga oota, mida sa tegid? No ta oli eputamiseks tsikliga kooli tulnud ja siis ma... Nii? Ma lõikasin ta tsiklipiduri vooliku läbi. Kennet! Kas sa oled segi või? No oli ju selge, et ma pean talle midagi tegema. Ükskõik, mis ma teinud oleks, ei oleks olnud nii hull kui see, mis tema meile tegi, aga kui emale politseist helistati ja haiglas selgus, et arstid ei prognoosi mitte midagi, siis ma läksin emaga koos haiglasse ja tead, see oli päris jube seal niimoodi olla ja vaadata, kuidas ema ainult väriseb. No aga ma ei julgenud talle mitte midagi öelda, sest mitte keegi ei julgeks ju niisugust asja üles tunnistada ja kui Magnus ei saagi enam kunagi päris terveks või kui ta ei jäägi elama. Igatahes pärast seda libakonto jama hakkasid teised temast justkui eemale hoidma.
noh, reiting kukkus on ju. jah. No ja siis ta ütles midagi tõestama hakata, et tsikliga oskab ikka hoolimata kõigest sõita. No ma mõtlesin, et ta kukub ainult või midagi sellist, aga ei, no ta küttis sellega otse liiklusesse, kuradi gaas põhja nagu publiku ees ikka. Oleks ta rahulikumalt võtnud, ta oleks juba koolimaja juures aru saanud, et äkki ei peaks. Midagi sihukest ei oleks juhtunud. Juhtus ju ära. Ma ei tea, ema on hulluks minemas, mina olen ka vist. Ma ei taha ju tegelikult, et Magnus ära sureks. Oleks minu teha, siis ei peaks keegi kunagi surema. Aga noh, kõige hullem on see, et kui ta sureb või ükskõik, mis temaga on, siis mina olen selles süüdi. Rumal, ei ole. See on minu süü. See on minu süü ka. No mis me teeme siis? Mis me teeme siis? Põgeneme ära. Põgeneme ära, kuhu? Mul pole sentigi raha. Pealegi... Mida? Mu ema põgenes ära. Ta on ära hakkama, et see on mingi karma. Kennet, sa pead üles tunnistama. Kas sa räägid neile minust? Me lähme haiglasse. Koos. Kennet! Ma ei tea, mis on Kennetiga juhtunud. Mis on jumal, need poisid tapavad veel tõepoolest teineteist ära. Ometigi terve eluaeg on Kennet olnud palju pehmem poiss kui Magnus. Ma ei tea, ma ei tunne ära teda. Ausalt öeldes ma esimese hooga ma muidugi arvasin, et Magnus lollitab mind, kui ta mulle sellest haiglas rääkis. No pärast seda raha põletamise asja ma ju nägin küll, et ta mulle valetama hakanud. Issand jumal. Aga see ei ole ju praegu oluline. Magnuse jaoks on ju praegu kõige olulisem terveks saada. Ma käisin iga päev haiglas Magnust vaatamas. Nädal aega järjest, iga päev. Ja ma mõtlesin, et kui ta üles ärkab või kui on kindel, et ta ikkagi ellu jääb, siis hakkab mul kuidagi kergem, aga tegelikult ei hakanud. Okei, selles suhtes küll, et vähemalt see on nüüd küll peaaegu kindel, et ta jääb elama, aga no see, mis ma talle tegin, see on jälle selline asi, et ma ei tea, kas mina selle teadmisega edasi elada suudan. Ma lihtsalt ei jaksa seda süüd rohkem enda sees kanda. No Stella saab sellest vähemalt aru ja temaga me arutasimegi, et kui ma kedellegi üles tunnistan, siis Magnusele endale. Sest nii on lihtsalt aus. Aga no samas on see ka minu jaoks kõige raskem. Okei, vahet ei ole. Ükskõik, mis ka ei juhtu. Kui ma Magnusele räägin, siis vähemalt Stella on minu poolt. Mulle tundub, et see on meile praegu parim. Lennukipilet. 1. Tallinn, Frankfurt, Melbourne. Isa. Sa kirjuta talle kõigepealt. Algul oli mul kõigest suva. Kops, 3 ribi, kergekujuline peapõrutus. Aitäh, Kiivel. Kuradi Kennet. Stella. Tuli ka haiglasse. Ta on ikka tõesti kena tüdruk.
väga kena. aga ma parem ei mõtle sellele, sest Kennet, meie Kennu, ta istus iga päev mul voodi kõrval. Kuradi vanapoiss! Ei, ta on tegelikult normaalne tüüp. Palju normaalsem, kui ma arvasin. Ma isegi kahetsesin mingist hetkest, et ma emale kõik ära rääkisin, kui ta üles tunnistas. aga ma üritasin Kennetit pinnida, et kas on tõsi. No, et tema rikkuski Magnuse mootorratta ära. Kennet. Ta ei ole ju terve eluaeg ilma venna loata midagi teha julgenudki. Ja ta ei teeks ju Magnusele niimoodi halba. Aga nüüd ta ei räägi minuga. Ometi on tema ju terve elu olnud see poeg, kes mulle kõigest jutustama on tulnud. Ja meil oli ju usaldus olemas. Jah. Aga nüüd ma ei tea, mida mõelda. Kumb neist on kumb? Ema kirjutas mulle vastu. Ema! See oli nii naljakas. Isa ulatas selle kirja mulle üle ukse. Ma ei suuda uskuda, et ta seda kirja ära ei peitnud. No see oleks lihtsalt nii tema moodi. Mis ma siis emale kirjutasin? Kirjutasin, et kas ta mäletab, kuidas meil lapsena rannas oli üks kivi, mille otsas me alati istumas käisime. See oli meie kivi. Ükskõik, kas asjad olid hästi või halvasti, see oli meie kivi. Ema kirjutas, et tal on Austraalias ka oma kivi. Kuid see pole kindlasti see sama kivi, mis siin, aga ta näitaks seda mulle hea meelega. Ma ei tea, kas ma tulen tagasi. Harri oligi ju king. Üks päev tuli see mees meile proovi. Ta on Londonis tantsija. Ega seepärast ei olnudki teda mitte kunagi näha. Ma ei tea, mis asja ma lootsin üldse. Magnuski on haiglast kodus. Kennet lubas kirjutada, kui ma kauaks jään. Ja isa, ei ärge arvake, et ma südamet olen ja lihtsalt ära kaan. Isale jätan ma laua peale kirja. Kirjutan peale Stella Akani. Sigatseb ja otsib. Ta sootab mu kirju. Alles mõtleb, kes või mis on knii, sest temaga koos me seda kindlasti ei olnud.